Ya Allah, rapi nian. Diurusi oleh si mantu tadi. Ado yang mantu jadi anak, dimandike, di ini. Ado idak, ado mantu nyari surat rumah mertuo. Ado. Cuman aneh jugo, Ibu. Itulah tadi keramat wong tuo tadi. Mak uji wong tuo ni galak kelakar. Aku ni, Ustaz, anakku empat ikok. Tiap hari nitipke anak galo ngan aku ni. Yang duo, yang tigo. Mahap ngomong tu, Ustaz, tak ado ngenjuk duit. Itu ni rambut item, hidung mancung, buntu. Siapo nak marah? Cantik lah dio, pucuk dunio ni katik marah. Cubo man kito nah. Jalan saro, badan besak, hidung agak bingseng, beduit, parak wong. Kau nak mano? Nak mengi, melok aku jadi. Parak wong. Cek, beli durian, Cek. Laju, laju. Cek, makan model, melingah, laju. Bingseng kau, bingseng, ngendak je dak. Penting ado duit. Cantik, belagak, bagus, buntu, katik nak marak. Nah, marak cek saro bae je. Nah, jadi dak jadi soal, biarlah rambut uban dak jadi soal. Kalu pacak betino tu, Bu, rambut dijago. Kato Nabi, mahkota betino tu di rambut. Jadi dijago, dipiaro, kalu pacak panjang. Kalupun ibu nak mendekke, jangan lebih dari bahu. Ye, kalu pacak sini. Cuman rambut betino ni, mak ini banyak runtuh. Banyak sampo ni, Cek. Sampo ni jadi apo? Wong bingen jarang nak runtuh-runtuh tu. Ha, mak ini hari ni kareno banyak sampo ni, cepet apo? Apo dio? Kimianyo ni jadi cepet rontok, rontok. Jadi ado batas sini betino rambut. Oh, jangan jege macam lanang, dak boleh. Jangan nyerupoi lanang nian, jangan. Batas bahu lah, batas bahu lah. Yo, minta gunting ke abahnyo bae kalu itu. Dak usah nak ke salon banci nian. Kalu wong beduit-beduit ni nak ke salon-salon syar'i-syar'i betino ni nah. Ado nian kan betino ni. Salon khusus betino. Salon syar'i apo namo tu? Muslimah apo? Iyo, samo bae netak make gunting jugo di muslimah. Dak ado pulo saro, abahnyo nak sisir bae nah. Teng, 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 teng. Udah. Atau itu, njuk bae 1.000 abahnyo. Jangan pendek nian, jangan pendek nian. Kalu pendek nian, nyamoi rambut lanang, kagek ibu dapet keno doso nyerupoi lanang. Pokoknyo jangan disamoi lanang. Ado ibu-ibu ni runyam dengan wong tuonyo, dipendeknyo rambut umaknyo. Banyak. Dionyo kepegelan nengok umaknyo ni, yo, namonyo wong tuo, Bu. Besuri lah dak galak. Sehinggonyo nah berambut begis-gis. Guntingnyo cekang, teng, teng, teng. Macem palak lanang nian. Janganlah macem itu. Ado ibu-ibu ni anaknyo yang berejum, biarpun umaknyo sakit terkapar bersih, ado. Ado biarpun umaknyo sehat tapi dak diurusi, ado. Mako kadang-kadang ibu nyingok keadaan manusio ni, bepikir panjang. Ya Allah, ya Tuhanku, aku ni gek tekeno yang mano lah. Ado wong tuo sampe tuo, ibu nah, idupnyo sebatang karo. Bini ado, bini belari. Anak ado, anak dak ngurusi nah, ngolor-ngolor sewet. Iyo. Bukannyo ngato, Ibu, nimbang diri. Ado yang tuo ni belagak. Macam sore ana ke Jambi. Ado Habib Abdullah. Umurnyo 100 lebih. Hampir 100, 97. Rapi nian, Bu, wangi. Bajunyo rapi, badannyo bersih, kejingokan. Ana tanyo, "Gede masih dak?" "Oh, sudah lamo gede meninggal." "Abah, abah samo anaknyo be." Ya Allah, rapi nian. Diurusi oleh si mantu tadi. Ado yang mantu jadi anak, dimandike, di ini. Ado idak, ado mantu nyari surat rumah mertuo. Ado. Hantu. Ha, jadi hantu. Yo, ado mantu idak macam mantu. Ado. Ye. Mak duduklah mantep-mantep, masak pacak laku, mak nak makan apo? Dak biarlah. Ya si yang tuo ni tadi pulo masih nah, apo, ngangso-ngangso duduk. Nak ngewangi, masih ngocek bawang. Ado macem-macem, Ibu. Jadi kito ni nodok ke diri ni kagek jauh pikiran, ado yang ngawas model ini, ado mak ini. Kito ni yang mano kenonyo? Dak tahu. Ado yang hidupnyo sederhano bae, tapi senangnyo bukan main. Ado yang hidupnyo harto belebih-lebihan, tapi murat marit. Jadi, wallahualam. Tecucuk di mano kito ni dak tahu hidup ni. Wallahualam bisawab. Yo, banyak-banyaklah minta ngan Allah Taala. Uji kito ni tadi anak lah dididik bener, disekolahke, dididikke, tahan makan diampet, bebakian diampet, nak nyenangkan anak ni tadi. Lah besak, nah kau. Dak samo balesannyo. Ado dididik anak, mak biaso be. Dah lah nak, kito wong dak mampu. Jadilah kau sekolah batas kelas 6 ni. Macolah pacak, berikin pacak, jadilah. Ewang ibu be lah jualan, ye. Yo sudah, Bu, kalu ji ibu macem itu. Yolah, bener-bener be. No, jadi bos besak. Yang sekolah kelas 6 tadi. Jadi bos besak. Yang kuliah segalo S diembeknyo. Terakhir susah senang S-nyo. SS. Susah senang. Dak jadi apo-apo. Ngoi, kalu ngomong ini, Bu, pocok langit, segalo rumus apal, begawe idak. Anak lah tigo, nadah terus ngan umak. Untunglah mak ni tadi ado kelepe bari. Minta ditarik, minta tarik, embek lah bawah tepak situ, embek lah bawah tepak dah. Kan bawah tepak ado sorokan, bawah tepak tu ado sorokan. Situlah nyai galak nyimpen duit nah, tarik. Be. Cuma aneh jugo, Ibu. Itulah tadi keramat wong tuo tadi. Mak uji wong tuo ni galak kelakar. Aku ni, Ustaz, anakku empat ikok. Tiap hari nitipke anak galo ngan aku ni. Yang duo, yang tigo. Mahap ngomong tu, Ustaz, tak ado ngenjuk duit. Idak ngenjuk duit, budak tu nah, cuman nak bejajan cucung tu ado bae. Lah, man cucung lapan ikok nyerit galo, Bu, 1.000-1.000, 8.000. 10 hari, 80. Dak cukup sekali sehari. Es liwat, Nyai. Ini liwat, Nyai. Ya, Nyai. Yai lah dak katik lagi. Untung ninggalke bedeng tadi, sikok lah. Idup budak katik mikirke. Kagek budak nyampak tatu, Nyai ribut. Nah, ado bae, Bu, ya Allah, keramat umak ni tadi. Pacak bae, lapan ikok idup cucung. No, yang ini ditedokke, yang ini main, yang ini pacak akor. Budak zaman ini, anak duo ikok, makan anak 20, bejeritan. Iau, iau. Umep. Piring pecah, cangkir terempas, laju. Sehinggonyo kancing lawang ni bedol-bedolke hancur. Belum be kamu punyo cucu ngaso, jingoklah kamu. Ye. Ado yang nandak ngurus cucung. Siapo beranak jago, dak seni ni tu. Balik. Ado. Itu Nyai Sangar namonyo. Uji nyai nak ngurus kamu, yai kamu lagi renyeng tu. Ngurusi kamu pulo. Sudah, balik cerito yai tadi. Eh, yai. Balik cerito nyemir tadi. Ha, dak usah melok-melok nyemir-nyemir. Nak pake tato-tato alis dak usah. Dak usahlah. Idak sah wuduknyo. Wuduknyo idak sah, mandi wajib dak. Termasuk, Ibu, haram. Netak alis tu barang yang haram. Kalu ngapike be apo salahnyo? Apo salahnyo? Kalu kamu pingin nak belaki ngato kenapo ni? Contok-contok. Contok apo? Ye, nah. Bei bulu-bulu kecik ni. Itu namonyo ngerapike. Karno nak penganten ni tadi, biar lemak ngawasnyo, dirapike alis. Itu namonyo ngerapike. Ado wong tu yang digondolkenyo nian. Dibuangnyo, gentinyo apo? Tato tadi, nah itu hukumnyo haram. Dak boleh.